Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re, KBC mu na online TV lamang kaw nna, Karai Kasang a mungga hpe kalang mi bai garan kachyan na hkawhkang lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Ndai lang anhte jawm myit yu na mungga ga baw gaw, kashin kau saga, ngu ai re, kashin kau saga. Chyum laika, Esaia laika daw kaba 1 kaji 16 hpe hti na re. Tinang hkum kashin kau mu, tinang dai jasan jaseng mu, nanhte a n hkru ai amu hpe nye a myi man kaw na yeng seng kau mu, n shawp ai arawn alai kau da mu. Ndai re. Dai ni anhte Covid byin ai ten kaw na kashin ra ai lam i, lata kashin ai, jasan jaseng ai, ahkyak ai lam hpe grau nna chye wa i, ngai gaw dai hku hkam sha ai. Dai ni anhte galoi mung kashin jaseng ra, anhte asak hkrung ai lam hta i, kashin ai lam n nga jang, anhte maza mala byin wa i, maga mi gaw jasan ai lam rai nga, kashin ai ngu gaw, kashin jang san seng wa na i, maza mala anhte kaw law wa jang i, anhte asak hkrung lam hta, anhte labau hta maza mala law wa ai lam i, anhte kashin ai lam nga jang she, ningnan, ningnan, ningnan i bai byin wa ai lam hpe jawm myit ga ngu ai lam re. Anhte kalang lang gaw hkumhkrang hpe kashin jasan ai. Rai timung, myit masin kata hta anhte maza mala byin taw jang gaw, hkumhkrang san ai hte sha, anhte gaw san seng ai de n du ai hku rai nga i, myit masin san seng jang she, anhte asak hkrung ai lam, anhte a labau, anhte a uhpung uhpawng san seng ai ngu ai de, anhte du wa i. Anhte maza mala byin sa nga jang gaw, hpa baw byin a ta nga yang, manam ai i. Dai manam ai gaw mawng wa, mawng wa jang yawng de na i. Anhte lama ma, maza mala bungli lama ma mi galaw jang, ndai prat jahtam gaw grai mawng ai. Facebook hku na mawng ai i, online hku. Yawng a ladi de shang wa hku rai nga i, yawng a na de, yawng a bawnu de, ndai sama ndai hku mawng ai hku re i. Dai majaw gaw, maza mala n byin na matu anhte galoi mung, kashin jasan ra ai lam hpe, dai ni anhte myit yu mai re. Dai hku kashin ai shaloi e, anhte hkumhkrang a maza mala, lagaw lata a maza mala hpe gaw anhte hka hte tsabya lang nna kashin ai i. Dai gaw ndai ten hta gaw anhte dai ana ni hpe sat ai baw i, naw lawm ai i. Rai timung, anhte asak hkrung lam hta Chyum mungga hku bai yu ai shaloi gaw, shinggyim masha a lam hpe kashin ai, shinggyim masha, shinggyim uhpawng a maza mala hpe kashin ai gaw, tengman dinghpring ai lam ngu ai, ndai re i. English hku gaw, righteousness and justice ngu ai i. Dinghpring ai lam hte tengman ai lam. Anhte ndai Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 18 kaji 19 hta anhte hti ai shaloi gaw, hpa baw hpe mu a ta nga yang, Israela hpe e Karai Kasang a amyu tai na matu, Abraham hpe shaga ai shaloi e, grai ahkyak ai yaw shada lam nga i. Dai yaw shada lam gaw hpa rai ta nga yang, Abraham gaw da, shi a kashu kasha ni hpe Karai Kasang ra ai lam, dai Karai Kasang ra ai gaw, ndai English Chyum laika langai mi hta gaw, right and just i, jaw ai hte tara ai i. English Chyum laika shara mi kaw gaw, justice and righteousness i, ndai hku lang ai hku rai nga, dinghpring ai hte tengman ai lam. Abraham hku na gaw, Abraham hpe shaga ai a yaw shada lam gaw, shi a amyu masha ni hpe i, ndai Israela amyu masha ni hpe tsun ai. Dai tengman ai lam hte dinghpring ai lam hpe chye hkra, sharin ya na matu yaw shada re. Ndai gaw, anhte Karai Kasang a amyu tai ai a, ndai English hku tsun ga nga yang gaw, theological foundation, Karai masa hkridun re hku rai nga i. Karai Kasang a amyu tai ai hta e, ndai Israela hpe tsun ai lam le i. Dai hpe anhte yu yang, anhte matu mung dai ni akyu nga ai lam re hku rai nga i. Ndai theological foundation ngu ai, ndai Karai masa hkridun kaw tsap nna chyu sha, dai ni Karai Kasang a amyu tai lu hku rai nga. Dai majaw, shinggyim uhpawng hpe kashin ai, kashin na rai gaw ndai re hku rai nga i. Jaw ai lam hte tengman ai lam, tara ai lam, i, dinghpring ai lam hte tara malang ai lam. Ndai hte, i, ndai English, Myen Chyum laika hta, huk man hpyawk mat tswa, nga i. Huk man hpyawk mat jin, dai Myen Chyum laika langai mi gaw dai hku ka dan da. I, dai majaw gaw, ndai gaw, dai ni anhte ndai Abraham a shara kaw, anhte nawku hpung, i, anhte ningbaw ningla ni, anhte amyu sha ni mai bang ai, i, dai Abraham a shara kaw anhte bang yu nna, anhte bai lachyum mai htai la hku rai nga, i. Dai ni anhte Karai Kasang a amyu tai ai ngu ai gaw, tengman dinghpring ai, i. Ndai hku asak hkrung na matu re ngu ai, ndai hte kashin ra hku rai nga, shinggyim uhpawng hpe i, anhte myit masin ni hpe. Dai majaw anhte ndai shara kaw myit ra gaw, dai ni anhte nawku hpung ningbaw ningla ni, nawku hpung ni, Hkristan masha ni, i, anhte gaw tengman ai maga de tsap ra hku rai nga. Gara hku mi rai rai, kadai mi rai rai, n teng ai wa hpe anhte madi madun ra ai, n jaw ai wa hpe gaw madi madun na, nawku hpung a Karai masa tsap shara gaw, dai ni dai re hku rai nga ai, ndai Ningpawt Ninghpang 18, 19, Abraham hpe tsun ai ga hpe, dai ni anhte amyu sha ni a matu bai myit shachyaw shaloi gaw i, dai majaw gaw, ndai lam hpe anhte matut nna dai ni myit yu ra hku rai nga ai. Chyum laika hta e yu ai shaloi gaw, kashin ai lam hpe e tsun tawn da i, ndai Jaw Jau 25 i, anhte Jaw Jau laika 25 hta anhte daw kaba 25 hta i yu shaloi gaw, ndai shinggyim uhpawng, Israela uhpung uhpawng hpe e gara hku kashin na ngu ai, ndai hpe e tsun tawn da hku rai nga i, Jaw Jau laika daw kaba 25 hpe anhte hti mat wa shaloi, dai hpe, dai lachyum hpe anhte mu hku re i. Ndai gaw e Israela masha ni hpe e kadun ai hku anhte tsun ga nga jang gaw, shaning 49 ning hta pahtau garu nna, shaning 50 ning hpring shagu, Israela uhpung uhpawng hpe kalang bai kashin na matu, Karai Kasang gaw matsun tawn da i. Dai hku kashin ai shaloi e, mayat daw kaba 18 kaji 19 kaw tsun ai, dinghpring tengman ai lam ngu ai hka tsap ya, dai ni anhte chye na hku nga yang gaw, ndai hte e, Israela uhpung uhpawng hpe kashin na matu tsun ai hku rai nga i. Shaning 50 ning nga yang gaw grai na sai gaw i. N hkru n shawp ai, masu magaw, mawp lu mawp sha, roi rip hkat ai, dang sha hkat ai, gumhpraw lu wa gaw lu ai hku, ahkaw ahkang lu wa gaw lu ai hku, gaw gap mat wa i. N lu ai ni gaw n lu, matsan ai ni gaw matsan dik dik, de ntsa baw kabye. Ning re, shaning 50 ngu gaw grai na sai masha prat mi i. Dai majaw Karai Kasang gaw Israela ni hpe shaning 50 ning du shagu, ndai uhpung uhpawng hpe kalang kalang kashin shangun ai hku rai nga i. Ndai hpe anhte grai kadun ai hku anhte myit ga nga yang, 50 ning ngu ai gaw, shi gaw le 7, 7 ning, 6 ning, 6 ning i, 7 ning ngu naw nga i, dai hku na shi sawn shachyaw la hku rai nga i. 7 ning hta mung, ndai ban sa ai shaning hku masat shangun ai i. Ndai 50 hta bai rai yang gaw, shi gaw shinggyim uhpawng hpe kalang bai ningnan i. English hku gaw renewal galaw ai, ningnan bai shatai ai. I, ningnan bai shatai ai. Bai nna ndai society hpe gram ai. I, Israela uhpung uhpawng hpe ningnan bai gram dat ai. 50 ning nga jang kalang, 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 kalang. I, anhte Chyum laika hta ndai masa hpe mu lu ai. I, Dai majaw, ndai Chyum laika hta tsun ai gaw, dai daw kaba 25 hta gaw, lawt lu ahkang a lam kajai gara ai shaning. Lawt lu ahkang kajai gara ai shaning. The year of liberation, i, the year of freedom, re hku rai nga, i, 50 ning hpring shagu. Ya ndai hpe anhte gaw Jubilee year mung nga i. Rai tim, dai ni anhte galaw nga ai Jubilee ni gaw, kumhpa shagrau hkat ai Jubilee de loi law ai la i. Ya ndai Israela ni, kumhpa shagrau hkat ai, shakawn hkat ai, shagrau hkat ai, kabu ai, kabu pyaw ai, chyeju shakawn ai i. Rai tim, ndai kaw na Jubilee gaw lawt lu ai shaning. Gara hku lawt a ta? Le mayam ni hpe mung dat na ta, dai shaning gaw. Mi lamu ga, ga shadawn ngai gaw marai langai kaw na lamu ga la tawn da i, ngai kaw sa pawng ai ngu ga. Shi gaw gumhpraw n lu la, n lu jaw ai majaw, lamu ga dai ngai zing la. Rai tim, ndai Jubilee shaning hta gaw dai ni hpe bai jaw na hku rai nga i. Dai majaw lawt lu ai shaning. Yawng bai sharai, ningnan raw bai galaw shangun ai i. Hka ni n lu wa yang, hka shaprai kau na i. N rem tawn da sai, Jubilee shaning e dep jang gaw, hka n wa ra sai i. Dai majaw, ndai Chyum laika hta mu lu ai Israela uhpung uhpawng hpe kashin ai, ndai 50 ning ngu ai ndai gaw, lawt lu ai shaning, masha hpe i lawt ai shaning, anhte dai gaw hti yu shaloi e, anhte mu na re i, aten lu ai ni, hti yu ga, ndai kaji 10 daram kaw na hti mat wa, jaw jau 25 i, shaloi mu na re i, anhte gara hku hpa baw, hpa baw, hpa baw, hpa baw galaw ai i, ndai lamu ga shinggyim masha sha n re, lamu ga mung, dai shaning gaw lawt lu na i. Dai ni anhte ndai lachyum ni hpe e, dai ni anhte uhpung uhpawng de i, bai jashawn myit yu ra lam ten rai nga ai i. Ya, ndai hku n galaw ai sha i, ndai lachyum hpe anhte gara kaw bai wa mu a ta nga yang, le myihtoi Isaya ni, myihtoi Amo ni i, Yeremia ni a aten de, ndai lachyum hpe bai wa mu ai hku rai nga i. Dai aten hta e, ndai Israela uhpung uhpawng gaw, kalang mi bai maza mala bai byin ai i, maza mala bai byin ai. Karai Kasang rawng na shara n nga i, dai hku byin ai. Ndai maza mala byin ai lam hpe anhte gara kaw wa mu a ta nga yang e, Amo laika daw kaba 5 i, kaji 10 kaw na, shanhte gaw mare chyinghka lam e sharin achyin ai wa hpe n dawng nna, malang ai ga tsun ai wa hpe matsat kau manu ai. Teng ai tsun ai wa hpe matsat ai ta i, malang ai ga tsun ai wa hpe matsat ai ta i. Nanhte gaw matsan mayan ni hpe adip arip di nna, mam hkaulaw hpyi ai majaw, tawk ai nlung hte wa hpang gaw da timung, dai hta rawng lu na myit dai n rai. Tsun mayu gaw, i, ndai Karai Kasang ra ai lam n hkan ai i, uhpung uhpawng kata kaw matsat shabat rai nga ai re majaw gaw, gade nawku timung, gade shakawn timung, gade alu bang timung, gade kyu hpyi timung, lahput hpyi she bum hkra hkra i she htat hkra hkra kyu hpyi timung, nanhte a masin salum kaw maza mala rai nga yang gaw, kashin ra ai sha re ngu lachyum re hku rai nga i. Dai majaw ndai lam hpe anhte Amo laika hta, ndai daw kaba 5 kaw grau na gaw hti e shaloi dai lam ni hpe mu ai i. 22, 23, ndai de e matut nna hti e shaloi gaw yu, kaja wa nanhte gaw wan nat hkungga hte shadung hkungga ngai hpe nawng ya timung, ngai n hkap la na nngai. Hpum sau ai yam nga ni hpe mahku hkungga jaw timung, ngai hpa n nawn na nngai. Nanhte a mahkawn mangoi ga a wu ngoi ai hpe jasim kau mu, na a tingse ni a mahku ngai n na ra nngai. Ndai n hkru n shawp ai bungli galaw nna, alu bang shakut re hpe, dai ni anhte a masa hku gaw dai rai nga kadun dawk gaw i, n hkru n shawp ai bungli gaw galaw manang hpe roi rip rai i, Maga mi de, ndai hpe lachyum ading tawk ndai de anhte mai shachyaw la hku rai nga i? Dai ni anhte uhpung uhpawng hta i? Dai majaw gaw, ndai gaw asan sha i, shi tsun ai. Tengman ai, tara malang ai i? Ndai de sa hku rai nga. Dai majaw gaw, ya ndai Amo kaw tsun ai lam hpe e, anhte kadun ai hku kachyi mi yu yang e, mayat tsun ngut sai. Anhte uhpung uhpawng hpe e, matsa mala byin shangun ai lam ni gaw hpa ni rai ta? Matsan mayan ni hpe adip amyat ai. Matsan mayan ni hpe dip kamyat ai. Masha hpe masha n sawn ai i? Latsa jaw ra gaw 50 jaw kun i? Manu masa mung dai hku nna galaw i? Tsun nna jahkrit shadang la lu jang gaw shadang la i? Ndai gaw n-gun hte rai kashun la ya ai. Ya, anhte a wunpawng sha ni uhpung uhpawng hta mung, kaga maigan wa hpe sha tsun tim, anhte shada da, dai ni ndai lam ni grai byin nga ai hpe anhte na lu ai hku rai nga mi, ngai tsun ai, mawng taw nga ai i? Matsa mala rawng jang gaw mawng ai hte rai nga, hkrai lawan ai i? Ndai prat e n mawng du ai gaw n nga hku rai nga i? Mawng jang gaw mi gaw, 10 hku rai jang, mawng jang gaw 30 rai mat wa, lapau wa lai i? Dai abyen ai da nga jang gaw, le, tsawmra mi kanoi si da nga ai de rai sai le, shi ga ngu gaw dai hku rai nga i? Dai majaw gaw, ndai matsan mayan ni hpe dip kamyet ai, dai. Matsan ai ni gaw nang kachyi mi jaw tim grai myit pyaw gaw, i? Matsan ai wa lamu ga kaja wa sen 5, sen 1000 mi dan ai ngu ga. Nang sen 200 tang jaw yang, matsan ai wa gaw kabu dik, i? Kabu dik sai. Shi gaw hpa mung n chye na rai nga i? Manu masa mung n chye na, dai hte lu lu re sai i? Ning re ga shadawn le i, ndai gaw, n-gun hte rai kashun la ya ai da. N-gun ja wa jahkrit shama nna kashun ai, mai kaja ai masha ni hpe zingri zingrat ai. Dai ni anhte kadai gaw kadai, ginhka yak ai ten, i? Kaja ai masha, hpa n re wa mung, katut sha re baw ni mung mai byin ai hku rai nga i? Dai ni anhte grai sadi ra ai ten re. Mayun kumhpa la ai, o, yak dik sai. Kumhpa a pa wa grai kaba i? Kumhpa mung, htaw, shawa man kaw jaw ai hte, akatsi ngu kadai nau n mu hku sa jaw ai madawng kaba, ndai n bung ai hku rai nga pa wa i? Mayun kumhpa ngu dai rai nga i? Masha gaw kumhpa lu jang myit galai wa i? Bai, tinang a masha shatai la na mung kumhpa hte mai ai hku rai nga i, ndai pa wa le. Kaning re kumhpa ngu dai sha nga i? Ndai ni mahkra gaw i, shinggyim uhpawng hpe matsa mala byin shangun ai lawng lam ni kaw na nkau mi i, rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte amyu sha ni mung myit yu ga i, dai ni anhte gaw Karai Kasang a amyu re ngu ai gaw, anhte gaw lam lahkawng hku anhte dai ni wunpawng sha ni Karai Kasang a amyu tai ai. Nambat langai gaw Hkristan tai wa ai gaw, Hkristan tai wa ai mahkrun hku na anhte gaw Karai Kasang a amyu. Nambat kaga langai mi gaw i, mi na anhte a matsun maroi maumwi mausa, shanhpyi laika hku na anhte Karai Kasang a amyu re i. Dai majaw gaw, Hkristan garai n tai kaw na mung anhte gaw Karai Kasang hpe chye ai. Hkristan tai wa ai shaloi gaw Karai Kasang a lam hpe grau bai chye ai i. Karai Kasang a tara ni hpe mung grau bai chye ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw mi kaw na, Hkristan garai n tai ai kaw na hte Hkristan tai hpang anhte hte tutnawng i matut manoi rau nga ai Karai re ai i. Ya, kadun ai hku kachyi mi tsun ga nga jang gaw, anhte a shanhpyi laika hta gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe shangai da ai nga i, shangai da hku shaleng nga, Karai a sai anhte gun ai ni, shanhpyi laika hku gaw, Chyum laika hku gaw, Karai Kasang anhte hpe shi a hkrang bung hte maren hpan tawn da, dai majaw Karai Kasang a hkrang bung ni i, anhte ga hku gaw, anhte a labau hku gaw, anhte a shanhpyi laika hku gaw, Karai Kasang a sai gun ai ni. Rai gaw, anhte maumwi mausa, matsun maroi kaw shaleng ai mung, Karai Kasang ndai gaw, mayat, Chyum laika hta mu lu ai zawn, tengman ai, dinghpring ai, tara malang ai hpe ra ai Karai rai nga i, ra ai Karai rai nga. Masu magaw hpe n ra ai, anhte maumwi law law nga i. La law ma hte jahkrai ma maumwi zawn re ni gaw ndai rai nga i. Karai Kasang gaw n ra ai i. Masu magaw n teng n man dip lu dip sha re hpe n ra ai. Kadun ai hku tsun ga nga jang, masha hpe masha shada hpe masha hku n mu ai, n gawn n sawn galaw ai, masha manu hta tinang masha maren re ai masha shada, tinang gaw grau reng ai hku myit la ai, manang wa hpe manu n rawng ai hku, grit ai hku, nun ai hku mu mada ai, ndai ni hpe n ra ai rai nga i, Karai Kasang gaw. Dai majaw gaw, dai ni anhte a uhpung uhpawng hpe mung bai kashin ra na sai nhten i, dai ni, kashin mu, kashin mu nga i, Chyum laika hta. Dai majaw gaw, ya, ndai anhte myit ra ai lam gaw, Karai Kasang a amyu tai ai, ngu ai shaloi, ndai Chyum laika yawng hpe anhte hti shaloi, madung gaw hpa baw mu ta nga ai, theme kaba gaw, ndai English hku gaw eternal ngu ai, kata. Israela, Karai Kasang e shaga ai Israela ni a amyu kata, Chyum laika na hpe la i, Chyum laika na Israela, English hku gaw Biblical Israel la i, ndai Chyum laika gaw tsun ai Israel ni a amyu sha lam hpe gaw gap ai shaloi, Chyum laika sharin nga lam gaw kata na, ndai eternal ngu ai kata shan ngang na hpe sharin nga hku rai nga. Ndai kata gaw Karai Kasang rawng mai ai shara, maza mala manam mawng na n mai shang n mai ni ai hku n rai na matu i, tsun nga hku rai nga i. Dai majaw, dai ni anhte mung Hkristan tai ai majaw, Karai Kasang hpe chye ai majaw, mi kaw na mung Karai Kasang anhte hte rau nga ai hpe, anhte grau nna dai ni Hkristan tai wa ai shaloi, grau dam lada hku Karai Kasang hpe chye na hkap la na, shi a tara hpe anhte hkan ai, ngu ai shaloi, dai ni anhte uhpung uhpawng a kata, ngai gaw ndai hpe galoi mung tsun ai i, kata hpe shangang ra hku rai nga. Dai ni kata kaw n ngang jang i, marai masum kata kaw rawng nga, shinggan de gaw hpyen ni shang wa, ndai masum ga law hkat jang gaw, chyinghka hpaw na shang wa wa kabu sai gaw i, ndai masum myit hkrum na, chyinghka hpe jawm kanawng pat yang, shi n lu hpaw na ga shadawn hpe i, tsun ai i. Ai rai gaw, anhte dai ni ra ai gaw, anhte eternal ngu, anhte kata na mabyin masa, kata shan hpe dai ni anhte shangang ra ai ten re i. Dai majaw, anhte gaw jasan jaseng ai lam galaw na matu dai ni myit yu ra i, anhte myit yu ra lam law law nga. Anhte kaw masu nga kun i? Masu ai ngu marai n jaw rai rai nga i? Masu ga ai kun? Anhte ningbaw ningla ni, amyu sha ni, nawku hpung hpe woi nga ai ni, uhpung uhpawng hpe woi nga ai ni, kanu kawa ni, i, anhte chye masu ga ai kun? Ndai gaw uhpung uhpawng hpe matsa mala byin shangun ai lam langai mi re. Dai ni anhte tinggyeng akyu hpe ladu lai hkra tam ga ai kun? Uhpung uhpawng hpe matsa mala byin shangun ai lam re i. Tinggyeng akyu ngu gaw kadai mung tam ai, loi li gaw nga ai i. Myen ni lawba ngu ai i. Myit marin ai myit gaw loi li gaw rawng ai, marai hkum shagu. Rai tim, manang wa machyi hkra, sum hkra, amyu sha ting machyi hkra, amyu sha ni a bungli kaw hkra hkra, anhte tinggyeng akyu n tam na ahkyak ai hku rai nga i. Amyu sha hpe matsa mala byin shangun ai, lawhpa ai. Dai ni in group, i, ndai English ga in group ngu, uhpung kaji ni hpaw ai, shada da shakri hkat ai, dai ni anhte kaw byin ai kun? Kadai mung shi shi grouping gaw nga na re i. Rai timung, shada tinang a lam hpe gasat la na, shakri la na, ningdang la na, kashun la na ngu ai, tinang a matu sha myit ai in group rai yang gaw, dai ni anhte uhpung uhpawng hpe matsa mala byin shangun ai lam rai na re, ngu nna mu mada hku re. Dai majaw gaw, hpang jahtum tsun mayu gaw ndai Amo laika i, daw kaba 5 hta sha re i, 5 kaw na ndai 14 hta, ndai hpe hti nna hpungdim na re. Nanhte ahkrung nga lu hkra kaja ai hpe tam mu. Ahkrung nga lu hkra kaja ai hpe tam mu. Hkrung ai ngu gaw hpa rai ta? Hkrung ai hte kaja ai gaw matut, shi gaw matut taw nga hku rai nga i. Nkau mi hkrung timung, hkrung ai hte n bung ai. Hpa majaw, shi n kaja bungli galaw, n kaja lam hkan ai i. Uhpung uhpawng sha n-ga dinghku hpe, tinang hkum hpe mung matsa mala byin shangun ai i. N kaja ai hpe koi kau mu, ta i, hkrung nga lu na matu gaw, kaja ai hpe tam na, n kaja ai hpe koi kau na, ta i. Dai rai yang, nanhte tsun ai hte maren, zaw nawng zaw wa up ai Karai Kasang Yehowa nanhte hte rau nga na ra ai. N kaja ai hpe n dawng nna, kaja ai hpe tsawra mu. Dai mayat na hte maren i, n kaja ai hpe anhte n dawng na, n kaja ai chye ninglen n-gun jaw ai kun? I, dai majaw mi ngai shawng kaw tsun ai, nawku hpung ngu gaw, n kaja mu jang, kadai hpe mung anhte madi madun ra ai, i, lit nga ai hku rai nga, anhte gade daram madi madun lu na ngu chyawm gaw, dai gaw kaga rai sai le i, rai tim, anhte lit hku na gaw, anhte gaw n kaja hpe mu jang gaw, n mai maga hku gaw rai nga i, ndai lachyum hpe anhte ndai gaw mu ai i. Mare chyinghka lam e tara malang ai hku tawn da mu, ta. Ya ndai gaw grai ahkyak ai. Mare chyinghka lam ngu gaw, mare masha yawng pru shang re lam rai nga. Ndai pru shang re chyinghka lam gaw n jaw jang gaw, anhte amyu a kata de kata shan gaw jaw na lam n nga hku rai nga, uhpung uhpawng langai a kata shan i. Dai majaw ndai mare chyinghka lam ngu gaw kadai hte bung a ta nga, ningbaw ningla ni i, ningbaw ningla ngu shaloi gaw, mung masa lam hku woi awn ai ni, nawku hpung lam hku woi awn ai ni, uhpung uhpawng a ningbaw ningla ni, dinghku a ningbaw ningla ni, ndai rai nga i. Ningbaw ningla ni woi masu jang gaw, yawng woi chye masu wa le i, masu wa na rai nga. N re hku galaw dan jang gaw, hkan ai ni mung n re hku galaw wa na rai nga, aw, dai hku mai galaw baw re hka i, yu. N re hku galaw yang he lu sha ai baw zawn galaw dan jang gaw, hpang hkan ai ni mung dai hku galaw wa na i. Sharai mayu wa gaw, kaga lam tam wa shaloi anhte manghkang byin na. Dai majaw gaw, tsawra ai nu wa ni, anhte a uhpung uhpawng hpe kashin ra saga ai kun i? Anhte bai myit yu let, anhte uhpung uhpawng hpe kashin ga i, kashin sasan let, Karai Kasang anhte kaw shanu mai ai uhpung uhpawng tai hkra, labau tai hkra, anhte gawgap sa wa ga, ngu nna, n-gun jaw let hpungdim ai law.